Gaeilge Weekly, Séasúr iver a trí, fáilte arás, arís guys gach duine ag éisteacht don chéadúir, everybody listening for the first time go háirithe tíobhse, especially to you guys fáilte chuig an show, agus míle bíchas chuig túnál éisteacht an teachtain seo. Mise Liam, Manuel Aithne agah Irmsa. Hanna féin, if you guys don't know me already. Agus Thomas Rash, Therese, our Marishu don Nullig. We are back after our break for Christmas. Agus Cahi me raw, I have to say, Tom fear sásta agus tá sketsmini an downarm Honave Arash ag tafadu Gaeilge Weekly to be back recording Gaeilge Weekly. Agus Neil sé I gcónaí mar sin, you know, ein duine óhfuil ag éisteacht le Gaeilge Weekly le tamil news for a while. By isagah mar hapla I mi bhean fóver an uirí, mi dhearra fóver an uirí, ní rá mór an fun really on Gaeilge Weekly dhéanamh agus a bheith tafadú. Wasn't really that keen or didn't have much enthusiasm. Ní rá mór an fun no ní rá mór an spragu agam is tócha, I guess, hun a bheith déanú Gaeilge Weekly agus bhí mé ag strackles beganín. I was struggling a bit le teach sús le topic nua gach seachtain agus just níl sam níor bhochi mé go raibh mé ag súil le Gaeilge Weekly a hafadú gach seachtain. Ach le cúpla seachtain nús really ó hús na bliana from the start of the year bhí mé ag swainmh tá méid tanú go mór leis an fiú lá ní bhean for rock an fiú lá mí anar, the 20th of January. Marial gur féidirlum dulrás agus fiú Gaeilge Weekly an lá sin. So inneo sin lún mars gannach ag tafadú an lún agus an sin bín an podcréile le fáil Patreon an mórch agus Spotify, Apple Podcasts agus gach áit eile an géadín. So lánsásta a bheith rás agus tá sais enthusiasm sin a rás agam freisin, you know, Louis May an sin I mentioned there, Beidir le cúpla mí nús bhí sé deachar chun teach sús le topicí nua agus I láit I gcónaí a bheith ag leabhartrín rud céan a réis ag leabhartrí topicí difriúla gach seachtain ach inis tá lista agam tá lista óhar tá lista sách mór, a fairly big list agam le topicí difriúla agus smuointí difriúla agus planan difriúla le haid Gaeilge Weekly I 2025. So really ag mothú gulmud, you know, a rash mar sceart kind of properly back leis an show agus ag tanú go mór le alán rudaí a dhéanú le Gaeilge Weekly I 2025 ach freisin le Learn Irish Online agus ba mé ag labhairt beaganí níos mó faoi sin agus rudaí difriúla siúil ag Learn Irish Online níos déanaí sa show. Seo, ach conas atá sibh go léir. As tásúla gom gohfuil an bhliain ag dul go ma go dtí seo, caithfidh mé rá gohfuil gachrad ag dul go hiontach domsa go dtí seo agus muid anis trí cheachtain iste sa bhliain as we're now 3 weeks into the year. Fiúr chun óthach le alán rudaí difriúla níos mó ná aon rud eile tá méid dearra isteach gá rud don bhliain nua don bhliain seo 2025 sin alán rudaí leis an obair go háirithe mianar agus mí fiabhra tá mé agus ba mé fiúr chun óthach fós fa cúpla seachtain eile córsa nua óilmid a chur amach Learn Irish Online mí fiabhra tá sagam an dáta bhfuil ceapam gohfuil sagam cén dáta a bhaid sé ag teacht amach ag ba mé ag labhairt níos mó faoi sin Instagram agus YouTube agus áit eile Learn Irish Online ag gceann cúpla seachtain agus ba mé ag fógrúp ba mé grá chatan a bhaid an córsa sin ag teacht amach agus cadatá gceist leis an gcórsa sin. I'll be speaking about when that course is coming out and what's involved with it agus gachra deile. Ach freisin tá mé fear chun óthach leis an idális, you know, mar sóiltíomh más rud é go raibh sibh ag éisteacht leis an show seo an uirí. I 2024 bhí mé ag déanamh beaganí an staidéir an idális, bhí sé mar agus fós tá sé mar chathmhaimsre, kind of like a hobby domsa. Ach I 2025 tá mé really ag géirí díú isteach tá mé géirí cuairt a thuirt an idál cúpla óir beidir 2 nó 3 óir I rith na bliana 2 or 3 times throughout the year le cúna dé.
hopefully agus tá mé dúirt tar éis ceachtainna a thosaú an seo is sa bhfuil ceachtainna le chalín i dálach lessons with an Italian girl here, so tá ag bualadh le chéile 2 uair in aghaidh na seachtainna 2 times per week agus tá mé buint fearrtaithna bheas an fear deis a bheith agam chun labhairt le duine éigean face to face. You want to have the opportunity, the real opportunity to speak to someone face to face, a fear hail in real life and, you know, in person. Agus a bheith in an fiosrúcháin chur mo chuid I dálaise agus a bheith in an clachtú. Yeah, just ná chora mar, you know, I gcónaí tá si go má bheith éisteacht le podcréaltaí agus a bheith labhairt leat féin agus a cuairtú focail nua, searching new words ach. Ní léon substitute, ní léon rud really I gcompráid le fear chora agus ag bualadh le duine agus, you know, go ná chora a bheith agat to have a kind of normal conversation. So is tócha is it sin an dá rud a bhfuil mé ag ddíriú isteachar who does the two things that I'm kind of focusing in on níos mó ná aon rud eile ach tá list agam an seo agus beidir go rachi mé trí cúpla rud an lista. I might go through a few things on my list here. Much like Gaeilge Weekly Join agus sprochanna don bhliain kind of aims for the year and plans for the year. You know, in gcónaí agus ceapam gur mé ag labhairt faoi seo an budcréile Riva. I think I was speaking about this on the podcast before. I gcónaí Jeremy sin. I always say that where tar éis céad episode in is well 8 agrán ach beidir gach leagan don fudcréile about 200 versions of different episodes in ish. Níl mór an topicí nach bhfuil clúdaithe agam. There's not many topics that I haven't included agus is matlam a bheith ag labhairt faoin na rudaí atá tábhacht dom sa Seol. I like to speak about the things that are important to me in life. So mbearla sin tagan na topicí céanna agus na téimi céanna agus na línsaí, the lines na línsaí céanna aríis is a ríis. So mbearla sin na gcónaí bíonn mé gur luí mé is seo ar fudcréile cúpla mí ó hin, luí mé is seo in episode over ba 73, you know, whatever. Ach, yeah, luí mé seo faoi ceapam, you know, le rud éigean cosúil leis an bhliain nua. Orintha bíonn daoine anna gafa, so sometimes people are very obsessed or kind of taken over with, chad mé gachar a athrú, no, you know, new year, new me, agus by gachar difriúil sa bhliain nua, agus beidir le haid daoine eile, I bríonn sé sin go háirithe mhfuil tú sásta churbe le héal agus le the situation orintha, you know, beidir go bhfuil says drastic change, you know, athrú ulmhór ag tastalhaid. Ach domsa is mathlumsa a bheith just ag athrú rudaí beaganín. So ag fécinn spéidir my héal looking at my life agus ag rá, okay, tá mé ag éirí beaganín níos mó gen rud sin a dhéanamh, ach beaganín níos lú gen rud sin a dhéanamh, just small amendments, modifications, refinements, mar a glítar go minic. So as it's often called. So, yeah, it's tócha sin an rud. You know, tá cúpla aimscrí for sísa go man seo. Tá ceanna bháin actually buinte leis an Gaeilge. I have one in relation to Irish. Or no, tá alán aimimena an sog sprochanna agam don bhliain a lot of goals and aims for the year. Maidir le learnirishonline is tócha go bhfuil siad san buinte agus ceangailte leis an Gaeilge. I guess those are kind of connected or associated with Irish ach. So it's level persanta on a kind of personal level níla ceanna bháin ag buint leis an Gaeilge agus sin gohfuil mé ag éirí an cló Gaeilge a ólam. I want to learn the Irish script. So cló Gaeilge munahfuil cló Gaeilge ólasad nó munahfuil is agat cadatá I gceist le cló Gaeilge. Beart it's just dul Google CLO fada focail nua GAELACH. Sin an sean script nó an sean text nó an sean font is dócha a bhí agin in éireann leis an Gaeilge fadó. Ceapam, well, fós úsáid de ré in áit and it's still used in places agus is dócha fós tá lán daoine úsáid an cló Gaeilge. Ach ceapam sna scolanna agus maidir leis an réaltas agus documéid do figúla official documents in éireann stopú leis I written na Quaigidí ceapam. It was stopped with really in the 1950s. So tá sé different like a lán in a literacha tá siad cosú leis an Latin script nó an Latin alphabet a bhín mud ag úsáid sa mBéarla agus sa Gaeilge sa lát an Johan and that we use in Irish nowadays. Ach, you know, fós tá chumid difriúil
orthú, so muna bhfuil an cló Gaeilge feici agat roimhe seo b'éidir tá tú an F a fheiceáil agus tá is agat go bhfuil sé mar F, you know that it's an F ach ní bheith fáin an é scríb, you wouldn't be able to write it, tá sé chomh difriúil sé nach fós tá sé tá is agat gur F atá ann mar tá sé difriúil le cosúil leis an gná F nó an F an leisin F is tócha. Ach an sin tá litriga eile mar hampla an S, tá an S go thomláin difriúil tá cuma ar cosúil le R. So it looks like an R, no or, mar dearnmod in Éireann. Ach tá mé I mo chonaí thar lear anis leis an méid sin blianta go dtéirm R. I've been living abroad now for so many years that I say R instead of or, which I'm sure a lot of people listening to this podcast timple and down go mai an tahi céna agah leis sin that you guys might have the same experience with that. So yeah, leis an cló Gaeilge, tá mé géirí é a ólam mar, I gcónaí I rith me héal, bhí sé beagnaín aisteach ag scríomh le peannagus pápar, scríomh rud éigean as Gaeilge leis an leisin script. Agus nílas an cin fá I gcónaí nuair bhíon mé ag labhairt sa Gaeilge, moithíonn sé ceart, moithíonn sé ghfuil mé ag labhairt tíor cosúil mar bhí daoine ag labhairt 5 bliain ó hin nó 100 bliain ó hin táis agam ghfuil an Gaeilge athraithe mar cheanga gan dá sé no Irish has changed as a language since then, agus tá mé beagnach ag brisú mar rial anis, I'm almost breaking my rule an tain rial ar an budcréile nach mím ag labhairt faoin Gaeilge ar churbe that I don't speak about Irish at all. Seachas ar lá ile páric nó seachas ar seachtain na Gaeilge is tócha dinam. Agra an bháin I do one episode gach bliain nuair bhí me ag labhairt faoin Gaeilge agus seachas é sin ní luam an topic sin ar churbe. I don't mention that topic at all. Ach na riad meid scríomh, moithíonn sé sais aisteach agus I gcónaí bhí sé cosúil le sin tom, agus ní rá sé go dtí an nullag seo. It wasn't until this Christmas agus thug mé faoi deara ceapam b'éidir ag duine ar an nullag nó rud éigean sa teach at kind of Christmas dinner or something in the house. Louis duine éigean rud éigean faoin cló Gaeilge agus thug mé faoi deara, mar eall ar sin. Moithíonn sé beagnaín aisteach ag scríomh dumsa réanos ag scríomh rud éigean as Gaeilge leis an leisin script agus tá monument agin I mo shrádsbhaile I gcunnaí na Gaillimhe monument le haidh Father Michael Griffin an tathair sin the father, the priest an sagart of our boss, well, dún worriú he was murdered in níd Captain níd fiche no beidir níd nimi cinse ach a ri an chugad ar éanos in Éireann during the war of independence in Éireann agus Dogú a churp mar shráidbhaile féin, so his body was left by the Black and Tans in my own village and my own town agus the monument san áit no cungracht don áit a dogú who's san sin sa purtach up there in the bog or bogland agus tá rud omláin an text omláin ar an monument tá sé scríofa, well in Gaeilge ar dús ach freisin tá sé scríofa leis an sean text an sean cló the old Cad é an typewriter tócha sin an focail I mBéarla cló. Cad é cló I mBéarla tá sé cosúil le type nó typewrite, typescript éon rud mar sin. So an sean text, the old text is tócha. Agus nar bhí mé hús an sin ar siúlóid ag an nullag agus bhí mé ag léamh an cad a bhí scríofa ar an monument agus bhí mé smaoineh wow, tá méid sin cíl leis just moithíonn sé chomh ceart chun an Gaeilge a bheith scríofa sa text sin agus moithíonn sé go chun an difriúil agus mis sé ag léamh an text sin agus an tribute is tócha bhí ann an almost a bhí scríofa le haidh Father Michael Griffin. Bhí mé ag smaoineh just moithíonn sé seo chomh difriúil ag léamh rud éigean cosúil le seo in áit ag léamh an text céin an beidir na focail céanna más rud é go raibh sé scríofa I leisin text. So it just feels so different reading it compared to how it would feel reading it if it was in Latin scripture and Latin text. So sin rud níl clú agam really, ní féidir lumsa an cló Gaeilge a scríomh. A cinnte nach méach sé róheachar chun é a ólamach. Tá mé géirí é ólam agus a bheith inán é dhéanamh le peann agus pápar gachar a scríomh amach gan smaoinmh agus a bheith líofa sa cló Gaeilge má tá mé an é sin ará to be kind of fluent, let's say, in Gaelic text and Gaelic print.
before the end of the year. Ach, the ruling sa le sin, tá mé cógan nóthach le cuasaí le rudaí le learnirish online agus freisin. Anis leis an budcréile arás so rudaí, well, cuasaí ibre, stocha kind of work matters, work affairs, agus comála sin an nadális agus ag olbhú chun dul go dtí an nadális sin mí mórta nó mí aibrán agus a bheith ag éirí ní líofa a churbe ach a bheith ag éirí, is stocha chorá chuineal agus a bheith labhairt a bheith an labhairt ag level soch ma riomhdul. I want to be able to speak at a decent enough level before going honest go maime an neart clachta all agus mis an sin, so that I can get plenty of practice while I'm over there in Italy. Okay, a very quick interruption to the podcast, just because I know there are a lot of new listeners probably on this show since it is the first one of the year. You're very welcome. I'd like to remind you that Gaeilge Weekly is just one of the many things we make at Learn Irish Online. So if 2025 is the year where you really want to push on and be able to speak and understand, write and read the language to a good level by the end of the year, then we can make it a lot easier for you. I truly do believe that if you sign up as a member at patreon.com/Learn Irish Online. There's a free trial available, so for the first week you can try out all the different things we have over there and go back to our full archive of content going back all the way to August 2023. We've loads of different podcasts and video series aimed at helping you get better at actually speaking Irish and teaching you what you really need to know in a fun and easy to follow manner. We have shows like Léarish, éisteacht, Eiasca, leafhost, topic breakdowns, button no go, bonus episodes of Gaeilge Weekly, and you also get ad-free and early access to every single episode of Gaeilge Weekly. You can sign up for free today at patreon.com/Learn Irish Online. After the first week, it only costs €7 a month, and there's nowhere else online where you'll get access to so many different resources for learning the language all in one place. If you have any questions or concerns or want to know more about it, you can go to patreon.com/Learn Irish Online. Give us a follow on Instagram or on YouTube, Learn Irish Online on both platforms, TikTok as well, if it's not been shut down by the time you're listening to this. And also you can give me an email at liam.learnirishonline@gmail.com. All of these links and further details will be in the description of this podcast. Míle buchas. Comála sin cad eile atá scríofa agam I my lista an seo. Tá mé gur scríomh níos mó, I want to write more gan dabhas mar sin an céim atá agam, beidir níl sé sin ar ólas ag an lán daoine. A lot of people might not know that. Ag only ceapan daoine gan dhearna mé staidéir ar an Gaeilge nó ar rud ag an cosúla sin. Ach no, rinne mé staidéir ar an Irishocht. So I studied journalism, and that's the degree I have hísan sin in Old School Limni in the University of Limerick. It's your Gaeilge is hochteg agus Gaeilge is a fithe. Dó, agus is even lum a bheith ag scríomh ach ní rud é a bhím ag déanamh mór sa lá atá inniu ann na leitheanta seo. It's not something I do much nowadays or these days. Ach, hart rís mí bheán fóver mí fóver beidir ag an am céine mar bhí mé cailú chuid de spragu don fudcréile. Maybe at the same time as losing a lot of my motivation for the podcast. Hussí mé ag scríomh rís bhí mé cahabh ama, well, piece alma arenas a bit of time ag scríomh when Formula 1 agus just ag scríomh fú rudaí a had níon lom ní rá sé mar chuid de thionscadal mór. It wasn't just part of a big project no ein rud mar sin na rud aigen around me. I go over a draw and rud sin. I wasn't working in the direction or towards anything specific. Just bhí mé ag buint taitnamh ar fián agus pauper nó orintha ar an laptop mas rud ag grá mé ag éirí rud ag an níos fuide a scríomh to write something longer beidir go gníonhí mé rud ag an cosúla sin ar an laptop ar an riomh lúna. Ach, bhfuil mé taitnamh agus arís is evenlum. Tá is a gach duine a bhíon ag éisteacht leis an budcréile seo le tamil. Anybody who listens to the podcast and has been listening for a while by is agus evenlum rudaí analog agus a bheith déanamh rudaí gan scálan, gan technoliacht, gan an Idirlín. Tá níon rudaí cosúla sin go mórlam a bheith léamh pean agus, well, ní pean agus pauper, le pauper or air fopper ag léamh a bheith scríomh le pean agus pauper, a bheith dul amach ar hiúlod gan an Idirlín úsáid agus gan a bheith éisteacht le ceol agus beidir ní mé chomh ma ag déanamh rudaí sin mar
a ceapan, maybe I'm not as good as doing those things that I do, because cosúla beag na gach duine má tá andú léigean agam I've some addiction chuig an idirlín, dá méich mé chun stop a chur leis agus an idirlín a ágáil inis ní bheith mé an éasca cosúla beag na gach duine, gach duine ag éisteacht leis an bodcréile seo, tá sé bheith buint úsáid as an idirlín agus beidir as an phone nó as an laptop chun éisteacht leis for rear níl an ríomhphost. Unfortunately, we're not on the radio yet, again, beidir. If someone comes in with a good offer, má tá tariscans ma ag duine aigen, fan go bhecimid, we'll wait and see. Ach, sin rud eile actually tá scríb síos go an seo níos lú ama a chathú an phone, to spend less time on the phone, agus déanam lista cosúla seo gach bliain. Níl sagam an sprochanna iad, ach just smuoint si nó a rís mar dúirt mé smuoint si maidir le rudí beidir níos mó de seo níos lú de seo, I want to do more of this or less of this, ideas atá ann agus general ideas an áit, okay, caithí mé X amount of seo agus rudí atá ansáis measurable agus tangible. Is maithlam just smuointí a chur amach an sin agus níos mó de seo níos mó de sin níos lú de seo agus mar sinja and so on. So sin rud eile níos lú ama chathú an phone, ceapam gach bliain is rud má é sin. Agus rís ní chaitham an nummercha ama an phone ach chu gcónaí níos lú agus níos lú ceapam go bhfuil sé cumá. Tá mé géirí níos mó taistil i dhéanamh gáitna difriúla ach áitna áirithe agus actually tá trí sais áit nó trí, so go categoir sa áit, so three kind of categories of places here. An idal mar luí méid tá mé really a chuirsteach along iireacht imlína, putting in a lot of effort this year. Chun fios a chur ma chuid dála se agus chun level ma a bheith agam beidir level bí a dó ag dear na bliana leis an na dála nó bí a hain a leid ach bí a dó ceapam rih dear na bliana sin an sprochatá agam leis agus just dul an sin agus just a bheith ag mocha chomperach is cum alum really faoin na levelí tifriúla. I don't really care about the different levels leis na teangacha agus orintha bín micléin ag chur cheistar mó cin level Gaeilge tá agam nó cin level Gaeilge a bheith agam tar éis beidir glábhlíon eile ag déanamh stadsir an teanga, what type of level in the language would I have in the European framework of languages in 2 years, 2 more years of studying agus gcónaí termas cuma. An rud is tábhachtaí ná gohfuil tú ag mothú níos compradí leis an teanga agus gohfuil tú níos muinaí ag labhairt san teanga, gohfuil tú that you're more confident speaking the language and you're more comfortable speaking and listening to it and reading and writing it. Agus a rud céanna lumpsa agus an adal is just to make géirí I gcónaí gach lá beaganín fios a chur ma chuid I dála se sin an aim an sproch atá agam leis agus géirí dulgadtí an adal cúpla óir a rith na bliana beidir mí lúnasa mar bhaid sé coache an seo is Seville. It'll be so hot here in Seville by an fágal ní bhaid sé it was níos cooler mar ar fás in Idal. It won't be much cooler over there initially ach ní bheith sé cóte mar atá sé an seo arénas won't be as hot as here at least agus mí mórta nó mí aibran tá mé gargrú thuras an sin hartar an am sin freisin. So sin an plan roughly atá agam agus tá mé gur níos mó taistalí an ó tíbhaiste sin Spáin ní níon sé lom really mór an dulga well, is málam dulga áit randomach. Is málam dulga Bucharest, mar hempla. No áit aigen in orthair na Europa. I like going somewhere random, like somewhere like Bucharest or the east of Europe, whatever. Beidir or irid na bliana. Ach teag an ná, nar bhín meid taistal is málam dul áitna bhfuil kind of athnag am ar an áit, nó an beidir tá teanga agam hána féin. Places where I have the language, so it's málam dul go Sasana, far cúpla lá, is málam dul go Halban, is málam bheith taistal ar as an éireann, agus sin rud eile actually, tá mé géirí níos mó taistalí anú tíbhaiste de héireann im lína, agus níos mó ama a chathú in éireann im lína. Ach leis an Spáin, tá cuid an bhórd an Spáin feici agam, ach actually fósta lá náitna nachhfuil feici agam agus is deisíntach. It's a great opportunity chun dul mar tá is agam cinsáis cultúr atá ann sa Spáin agus tá an teanga agam agus tá is agam nar a haon méid go bíalán an rud é gur bíalán fear bíalán agus bíalán authentic atá gceist nó an tourist trap atá gceist mar tá tá neart taithí tá mé im a chónaíonn seo le ceithre bliana
anis nó bíonn nach ceithre bliain. I've been here for 4 years or almost 4 years now. So ceapan gohfuil teisianta agam agus bí ceartam é sin na úsáid agus dul gáit na nachhfuil feici agam sa Spáin. Níl Almería feici agam. Bheadh sé sin go hintach i rith an tairí, that'd be brilliant in the summer. Níl Canálteile níl Granada feici agam, níl Alicante feici agam, níl Zaragoza feici agam, níl ein tourist déanta agam go Cordoba, agus tá sé sin sách hungrach de Seville. I've never been to Cordoba and that's fairly close to Seville. So ag iarraidh níos mó taistil dhéanamh tíobh si Jun Spáin agus freisin níos mó taistil in éireann go háirithe go túisceart éireann, especially to Northern Ireland or the north of Ireland, má tá tú ag iarraidh if you want. Mar is mór an nóire é dumsa an aspa átainna atá feici agam I mo thiúr féin. The lack of places I've seen. It's a big embarrassment for me, to be honest, the lack of places I've seen in my own country. Agus is éireannach mé agus tá mé feabhródú le bheith I mé éireannach agus is even le matír agus scacard mar sin agus an teanga ach mar hampla nílach tróna amháin caite agam I gCorcaigh I mo héal fad. My whole life I've only spent one afternoon in Cork. Níl ihe amháin caite agam an sin. Tá níos mó aithne chur agam bhaile clia le cúpla bliain anuas agus bhí mé I mo chónaí I Limnach feadh gábhlín don ollscoil. I was living in Limerick for 2 years for university, and I've kind of got to know Dublin now more the last few years. Ach ní raibh mé riomh mé firsta, ní raibh mé in Nura. I was never in Derry or Belfast. Ní raibh mé sa Tór. I was never in Newry. Cén lá eile Lochorman, ní raibh mé riomh an sin, ní raibh mé riomh Kilkenny, no Cearloch. I was never in Kilkenny or Carlow, no áitne, cos le sin Newbridge agus Dundalk drachad ní raibh mé riomh snáitne sin. Agus moithím go donna faoi sin. So listen, ní bhaid me ná dul go dtí na hásanna sin fad. Taobh siad a bhliain amháin, I won't be able to go to all those places in 1 year go háirithe agus mise an so I mo chónaí sa Spáin, especially as I'm here living in Spain. Ach, má tá mé chun níos mó ama a chathú in éireann I mlíana. Bhuaithlim ní bháin níos mó ama a chathú arás in Láliamh an áit go ras mé féin, the place where I'm from, ach freisin níos mó ama a chathú hús sa túisceart agus aithne a chur ráitena cosúil le béal féirste agus tíre agus ceapam níos mó rudaí a ólam faoi stair na hÉireann to learn more about Irish history. You know, ceapam gohfuil níl mór an ólas agam faoin gceart mór. I don't know much about the famine. Ach seachas a sin gacharad ó éirí amach na Cásca from the Easter Rising go dtí well, really an céad sin fad, no, an hís sin fad, that whole century. Ceapam go lán rudaí ólas agam agus tá, forma idigus ma an scoil rudaí a tharla sa phoblach der éanos. So rudaí cosúil le Cumann na nGael, Dev, The Emergency, Michael Collins, Sean Lamass, agus mar sin the referendums, na referenaí an sin le abortion agus rudaí de friúlas na huchtaidí agus divorce, culscaras na nóchaidí. But beidir le túisceart na hÉireann agus go háirithe ar nó na triblóidí agus the Border Commission agus rudaí de friúla cosúla sin, different things in relation to that. Níl mór an ólas agam réí agus arís is mór an nóire é dumsa nach bhfuil mór an ólas agam faoin Ileán mar Ileán Numláin in áit just public na hÉireann. So sin rud a bhfuil mé ag éirí déanú I mlíana ama chathú I dúisceart éireann agus có maith le sin a bheith níos clúd up, is tó go mór clúd up stair na hÉireann go háirithe na triblóidí agus rudaí a tharla, you know, stop na triblóidí I níos ag 98 agus rugú sa bhliain 2000 na féin. I was born in the year 2000. So níos fé bhád ó hin ar churb agus is duine sáchóg mé féin. I'm a fairly young person. So gan dát tá mé géirí, níos mó a ólam faoi sin. Agus mar dúirt mé níos mó scríomh is cuimhlum nuair bhí mé ag déanú staidéir ar an Uaireseoirt. Ag an am sin plán a bhí agam nó bhí mé ag smaoin a bheith I mo Uaireseoirt nó beidir mar tráchtóir sport sa todhchaí. I wanted to be a journalist or a sports journalist or a sports commentator. So todhchaí bhí sé granmhar actually a rare bhí mé ag fécint ar an show Tommy Tiernan. I was watching the Tommy Tiernan show a tháinig amach ar an Íona Sicáta agus bhí George Hamilton ar an shows by aithne ag an gcuid is mógah
George Hamilton cínte na soccer fans ba aithneagah arénos George mar bhí sesin mar an príomh tráchtóir RTE sport leis an soccer le sport eile a go háirithe leis an soccer ar fa blianta. Ceapam thosaí sé beidir 98 agus an sin Italia 90 agus USA 94 agus gach léithir rilí le héireann agus ar gimmert na éon fur an eile ar an level ar do náisiúnta an the international level bhí sesin mar an tráchtóir go dtí 2021 beidir hart ar COVID agus an sin stop sé le ortí well dúirt ortí nach rá an rá aige ortí said he didn't have a choice go rá ar stopú agus níos tá sé gobar le Premier Sports ach bhí sé simú le géisteach leis agus bhí méid swaoinmh an scéal atá aige seans ma mna rá méid gobar níos mar húntar Gaeilge agus content creator ag déanamh rudaí as Gaeilge seans ma go méid saoil agamsa cosú leis an saoil a bhí aige. That I'd have a life, good chance I think I'd have a life kind of similar to the life that he had agus go méid scéal beidir soch cosúil leis an scéal atá aige go méid an scéal sin agam ag dul timpeall na háit beidir scríomh nó ag labhairt faoin sport agus cinnte go méid putgréile agam freisin cosú leis an gceantóach seans má go méid sé mBéarla agus féic méid labhairt faoi sport ar friúil níl sam, I don't know. Ach tá sé simúil chun smaoine faoin na sliding door sinach. Is even am an show Tommy Tiernan bhí an agalibh le George Hamilton gohíntaach Tommy Ddíireach tar éis a leabhar a chríicniú just after finishing his book actually George Hamilton's book that is na ceapan ghfuil leabhar ag Tommy Tiernan ach bheith leabhar Tommy Tiernan gohíntaach mas rud é gnéanann sé ceann lá aigen if he does do one day agus tá scéalta iontaach ag George Hamilton is even am ceapam Caithí George Hamilton a bheith mar cheann den na daoine a bhfuil like universally loved in éireann. Beidir ní le gach duine ach ceapan má tá meas ag gach duine agus tá dearcha ma ag gach duine ort. No, má tá dearcha ma ag nócha fan géad den daonra. Or if like 90% of the population have a good view or a good attitude towards you, ceapam is féidir leat rá go bhfuil tú universally loved mar tíar fá in mBéarla, as you would say in English. Agus gandát sin an scéal le George Hamilton agus ceapan go bhfuil a lán meas ag a lán daoine ar in éireann agus an méid sin cuimhní jazz agus cuimhní brónacha freisin cos le Thierry Henry agus 2009 Gaeilge Saní an handball agus mar sinse agus a lá líhantaí eile ina rá beidir druch turthaí ag éireann agus bhí disappointments ag furan na héireann fós bhí sesin i gcónaí ann mar sa constant voice agus go leanúnach i ri na tréimhsí sin. Agus tan seo sin ionach freisin bhí mé ag éisteacht leis an agalibh ar rinne Tommy le Pete Doherty an tárannaí ó na Libertines agus freisin tanheart solo stuff déanta aige agus wow tá scéalíntaach scéaltáis tragóideach freisin ag Pete Doherty agus tócha. Níl sé tragóideach an is it's not as tragic now mar gheall go bhfuil sé ceapan go bhfuil sé sober nó go bhfuil sé an áit ó bhhad níos fearr ná an áit ará sé blintó hin ach agla fear cuatach a very powerful interview agus freisin rinne sé árán le Tommy he did or performed a song for Tommy chas sé árán árán nua atá agus an interesting character agus character chasta is dócha kind of complex character atá I Pete Doherty ach bhain mé soirtatna a bheith éisteacht leis agus a bheith éisteacht lena scéal agus na deacreachtaí a bhí ag agus beidir atá fós aigech sin cearc leir orintanta tá deacreachtaí agus sa saoil agus orintanta déanaan daoine botúnach ní féidir leatach just leanúintrá agus iireachtaí anamh chun déanú níos fearr sa todhchaí. You can only keep on going and make an effort to do better in the future agus leúna dé láigen by gachrad cearc leir arís. Hopefully one day everything will be good or okay at least again agus by tú an féach an siar an saoil agus é hiiscint ar éanos beidir ní bhaid tú sásta leis ach by tú an é hiiscint agus to make sense of it cíl a dhéanú as
So yeah, sin really don seacht an seo, guys, bhí mé just a géirí labhairt beaganín faoi 2025 na sprocna de friúla tá agam agus mas muointe tá neart rudí eile scrífa síos agam an seo tá mé géirí an ifig retrofish is tóca vidir a níos sin an focail is fearr ach tá mé géirí cúpla rud nua a chuirteach san ifig seo ionas go mbeidh an content níos fearrdíobh beidir mic nua, camera nua, cúpla solas freisin ionas go mbeidh sé cosú le studio ceart that'll be like a proper studio ach písa le písa, you know, le gachard an seo tá I gcónaí bíon daoine gur ó tá Seol gear agus níl sagam an matlam an chorla sin mar tá sé ach freisin tá te go ná tá am agad so písa le písa ní léon Jeffer beidir gohfuil an nummercha ama caite agam an seo sa Spáin. Maybe I've spent too much time here in Spain agus sin an dearcha atá agam inis ach aréanas. Gur míle mágaí guys as a bheith éisteacht. Mas rud é gúil tú nua Gaeilge Weekly. By Gaeilge Weekly teacht amach gach seachtain really I réit na bliana seachas beidir sus beag I réit an tairí. There might be a small break for 2 or 3 weeks during the summer nar atá mé maléhan de sira ach seachas é sin. By Gaeilge Weekly ag teacht amach le 3 leagan gach seachtain go Gnáthleagan níos simplí cosú leis an gceann seo agus leagan dá theanga go bilingual version le gach rud ráite I mBéarla agus as Gaeilge ag a cachar clog am na hÉireann an géadaoin gach seachtain. No an mórch má tá tú I the wall Patreon. If you are a member on Patreon, it'll be coming out on Tuesday at the same time. Sinné, guys, míle buchas le rá mé libh an seachtain se thugan tá maidirrás agus ba blian ainta gagin I 2025 tá mé lán 15. Gur míle mágaí slán go fóill.